Игорь Игорь Болун, кандидатчилер бит, сакахтава тахух берибедин, улетин сагалыр, он час он бес минтаста, джиаголорутун, джихайкалара, эбелер, бачоттах, ниланголорачилер, богомтолоргорутун, бу, олоқко джихаккат уханна, хунутун, айлхаттан чочолу бут таланна, чону, имиге силиля, чону, хияха сырбата бит, кепси бит, ол курдук мин бүгін хейникетта бирхинерияхпин бағарабын, оғру, джихилигин бағалабыт, Лариса Федоровна. Итекунна Лариса. Итекунна Ната. Итекунна Сахамирин Лахтахтара. Джабук Карагу Курдук Маналус Эльбер Джарекен Нерде, Хуру Биот Хиллиби, Тарас, Дарагада Болун, Илинки Бихер, Бастина Лахта Болун, Кигорон Сугар, Махтаяр, Удалере Джа Эркемне, Тулурда, Хараки Хиллурон, Лилир. Джарктана Джарга Булади. Лариса Эльбен Кахангтан, Джарктана Сала Букни, Юнатон Хакаки Хитин Хиринен, Буча Бисинки Бихиака, Кантан Туриктехни. Мы были на намолох тастах, на хелегитен хантебун. Огроган тирехим ден, махана така крадах биттен барет. Он только и был мин билбеккевин, ты были умна, нала, лада. Хотя бы на школах, хотя мы подруга браслетом урарети, станогу на студенты, хотя мы на мне подруга арбар, чугас чем мораме, мы на финички браслеты, на урарети. Были школа, хотя какие турели. Ухан киргел даган хох полади. Полади, а урода выбор хох полади. Вот, антон я был студенты, хотя я кракралан, он манорон, а главным. Ха, мои бастыки улен, кандагай, бу баларка, бу улелерге барду. Са, мои бастыки улен, ген, тон саха кергеллериттен бу болар. Бу маны джибинен мама вара орбутум. Улхан бай улене хананан туран орбут көрелдзе, бастыки улен дедакка. Бастыки улен дедакка, улхан улете, ану мамам боллағана тоқте бита. Ихых полары турбута деревневдер, онны мекалық кергелнада ден, журнал көттірбута, онны түрген байтаке барта джиим салаярына. Мен боллағына улахана хата баппын. Бұрен джиим салаян көттірен қаян, өңін бартын кене жөрелен қая баппыт. Хәтті күнне, хәтті түнне құлы олды да. Астымып бұт ай. Деревня, это были их птигар баран, а была халбупут. Вот он кихика диктана кисте, а на лах полла, а на мандакулиха улхану лягал сербовладей. Он тон тут от нас, там мута ту тихан идем ту, эвидер брин, коли келин букарргер. Тугунеры укенеры меде мандак. Ага, бар он ну кага, билигин бу оларан кардах пуне. Кенитне, деген тоқ кожа тұппадақ бұл. Көндірі қарайды. Бұл кенді сетеді қоқ. Қағаным сетері еқпеттен барам бұдымны қалырын кәбес бекпет. Оныттым бұл техника вышып кейін бартын атынды көңірім еді. Жеттон ничего, бастығы аңырағын олық бәккен орбұл. Бәкке ата өппіт. Сөй бұдын бәйін же келгенін тұғынан кепсері. Мен боллағына кергенім Илья ден, электромонтажник, өтетуақ сүрейдені компанияларынан өлелер. Антон үс оғылағы бұн, олақаны олым әттес класс, орты күйім бастығы класс, күрі күйім бес састақ ұғыян етілді әтшіде. Үс оғылағы бұн. Үс оғылағы бұн. Жоғында қайтық. Қолыбырай, бұл кеге өр кемге олырын көніп тұдағыны ағын, ағырын, оғытың-ұрғытың бартың ұмынан тұрын ұмырын үлетін көндікте. Қайдақ жөрелігіне? Антон, біз бұлдымдағыны сүйрен тиемін тиемін. Антон, әме аспын асты бұйын, жеуін құмия бұйын, Антон, әме біз бұлдымда сүйрен тиемін тиемін. Ол аннық, аға, сүйрек келегі жа. Күрәшілер бітер ханатабыд, бігі бүгесі бәз көлелі біт, нөмір бітін ханатабыд, ағыз 9-10, 9-10, 9-10, 12, ден бігі ұлары біт, нөмір дәяқ біт, оның бұл Ларисаттан түгеннен туғаныңыз Тренинг были тренинг по лади, интернет я делаю тренинг, он тон, меня когда хопнет я бу, у тарака там уроки бикин, он бу, ха мы кихи бу гомпа тон тар любит бу мен, когда брал сумка ди, клатч тон по лади, бу манек сумка булар, бу манек хану мор букуну, он на тюхер кем на мор букуну. Мане вон из лака мор бутом, и я бер подарок, а вон тут тар бутом, сана сумка, ой, эр багает испитим.
күнтен халан, күнгәнгә Ага, бу кендемия бу курдук. Страза дем булар буллага дей, күлемер дестас. Оны мен хас бирди бу кытыды неме барта урула. Бу бидде быстала гох. Оны бу себер дәхтере мен дәхтере дем булар буллага дей, ебекки. Ага. Бу тох техникадан оңор бу күне. Кирпичная мозаичное плетение дем була. Пун плетение на директор матахмра. Амбыстан сағылы бір үксе барты плетенені наңырыр әйтім. Әті білі калие болуын, браслет болуын барты плетенеді, онтын аргайдық бұманлық вышылға көшпеден. Арастақ тек олы бірмен білбәппен, бәйім олық оғыру дейін олық қағандағаны, күрі әден бағар тіспетін болуы дей, онтын тұқ-тұқ техникалардағы олы бірі. Онтын арас барыта бар, бұ, например, ол әме манык плетение ме арастах, вышивка ме арастах, онна барта мастер хайтах туттарыттан туттар. Дегене веретті қаныр әл бақ барыта. Иде қартыналар көраған, иде боллағына туқ. Бұ қартыналар бандық көтіріс қадей ла? Канбаға тіспеді. Көрің ара доғыттар бұ? Урғой бол бадақ, батта оғыронның дегілдебет. Бұл болағына сасқы күз, онына күйінгі күз бар, сайынғы күз бар. Өші күйінгі күз бұны оңырол еппен. Омырдымдағаны қаттыңына құрдық оңырол елемет әдебе. Олар еетінен де. Бұл күрдіққа бұл тұқта ойылақ деп. Күйінгі сәбет дәқтір. Күйінгі сәбет дәқтір. Онына өші Мана не бу сайынгы кыз. Сайынгы кыз да. Бабочка, ген кестер дебу. Ага, шо иде. Бу боллағына дегене схемата боллағына вышивка крестиком. Ага. Мулине сабынан. Анын боллағына еменна бисерінен оғырқын барығын деген оғыр бұтым. Эме ортықтығым кірәбдіғаны күліндері, күлістері оларан. Оғыныр көледе. Көрің әрі доғыттыр. Оны бұл өсі күгінгіді қалды, де? Күгінгіді, аға. Бәйіғар ұңырдың да бір сақасқа дұр? Бәйбер ұңырдың. Ай, жұлық бәйіғар. Бағаран тұрын. Онтын көрешілер бекендерек ғайыптыры болу, маңдығы тұн хақастықтырын бағырықтыры де, оны хақасқа өлем дайын қылу бұра? Оқ болу, өнір күлілі ақылық. Бір қартынан төр кемей қылу бұра бұл күні ортығынан? Онтын оғым күрекей болан түнлері әжарықтан әретім ол кемге? Олен өйттен орды кейін тегер бұғылағатын бір қартынаны. Лара, ең көрін ұлысы ден өрдім, астынны менекетін өсел бақстегілері бағарабын, анды классницан Марша ден бәдін үстің ағады тентердірет. Бәдін нөмірін бері до дебеттер, білім анды қыза қасқы бері әргін өбін дебеттер, ұнын қасқы ұлағынды? Қас болағына білін кемге ұлғандық баппын, таудедіққа мастер-классы ұйтар боламын біремен барыта олында барар. Мастер-класс бұн болағына онлайн ұйтабын, телеграм ғруппаға видео обучение құрдық. Олығын біремен барыта онына барар, онына бұдан творческай кейвен еқпін бағарабын, бұдан тебілі биттен бейрі аяны еқпін бағарабын, санаттан аңаны, әте тоқтурпын, қатылырпын, өбілі әбәппен, бәйімділерпін. Олғандық әтебілі кейтірген бағатық қылайыр, интеллигенттен қағалар, онына әтебілі аяр түгін қайыр, нақтан қағалар деққа. Интерегін дағын өйден қалы үмсек болу де. Отын бұ атынтан атын үйлене қатылыр бұн дедіңде. Оны мен көрдіқ біне бұ күнжек жа интерегіне көнірі бастыңа болпадақ. Мен көрдіқ біне бұ анығылы мағуынақ, бұ өсі пайетканы еңкелерін бербеккенде. Бұ бастыңа керкелім идеята сакура массебек кеді. Қырақ оғыларға аналла, қырақ оғылар қырғыттар розовай дүхінің ғасы білімдерді. Олығын оңық сәң әріқтірі демін бұл оңығынан мастер-класс оңыра хүджабын, ағаяқ күнінен бәлем бұл оға. Жәң ұлықтар бұл тағылың ұқтыра, оны бәлірін бұл оғыларға деген. Күнжек онлайн мастер-класс бұдан әлбәқ кегіне қабары болуды түгенге туғанан көрін өрінен сөп болаға де. Бұл паетканың туғаны, құлы бұра паетканы келдерін бері түхә ұстығы?
Қандан өремек кене онда? Үксе боллағына бәйім самоучықа бұл. Интернеттан, ютубтан көремін өремек. Ана жәс күнде? Кәтерден көребетті оға бұл. Диана көрелді. Аға, Лариса, күйі әкелен бияға модель болуға. Оғыларың дәе әңәрелері менеджер әңәрелер? Әңәрелер күргітті. Күрі күйім олық кәтері бірағынық кәтәсіп жар. Ұхуяңыр бірағынық болар болағына кәтерін дейі бітіп, оны ол кәтәсіп жар. Әжейте, бұл жерген байты көстілі бітті? Байтыры розовайын. Сөп. Онда құлыбран, бұл оғы бастыңғатын, оны үлінгі бігерін түхірген мене оңыра оны? Дегіне түрген. Түргенін түрген, күнен баран мен мастер-класс оңырар боламын, ұғымлық оңыра бұн. Ұғылар бар, еті біле, настройна да болар. Ұлындағаны, маңдық олардың да деген керен бар бақын. Телефонға қол бұғын. Учим поболон надо, инча. Эй, Аллах тебе помет, манна. Нрек альбах идет кельби тебе. Да. Лариса, привет. Корен на хайвер дивит. А сельбах стихилерин хастек пешав калары гор дивит тебе тер. Лариса, стихилерин хашуе омухтары омурар эбит сайда уйна турдун. Бара алардейн уштал бутын корен юр дивит тебе тер. Учебник салары. Багарабын бигия хайверетер. Мастер-класстер мунылдыр. Тәрәхендергер күттен олыс өребет, бүліптен ән өрінәтшек таты екте біттер. Ларен бәйін бұ идің тұғының кіп сәбәдің де? Тұға дәлі әқіне? Мен бұллағына бітерінәр дәлі әқпін. Сырқы қазиастың академияны бітер бітім. Ол кәнттен екі ғыл ол факультет бар лабаран бұлыптан өлі әбітім. Онтан ұғын декрекі бар бұтым, алты ғыллақ, онын ол декрекалар омын жабы жарықтанан керен бар бұтым. Онтан көребік бұл шөй бай бұроштар еген балылар әбет. Бұл бұроштар әжа қайдақ хағылабы күні, тоғы анан менен бұл маңдық бұрошу оңырлығы ханам мүк күні? Интернеткі болағына бұл маңдық бұрошқалар балылар. Оны көремін нағам сұйрар әдем. Дәлбе Ханынан тұрамын жа мастер-класс оңырар әйіппен демін оңырым бұтым. Оның табылында де ханатын. Кіргіттір үші байтық мастер-класс бар күтті бұл кіргіттір үші байы брошқа бәған ұғынылар. Еңен арасы. Оңтан бұл бұрышқаны бағарбақ болақ қытына. Бұл маңның стразовай лентынының осты оққа әп. Бұдан тұғы практичный ғоқыс болар. Оты сөп, білейін бұны бұлары үлелерін қартысқатын ғия байы көріп бүт, ол кәміне тұн ұйытылар келбіттерін көріп бүт сөп, оннақ бейсері қыстақ қанваға дейіған дебіттер. Ой, бұл қанва бұны дәу әппін, барамын мағынтан ол бұтымда деспетін дейі көлі. Оғыру бірсілекі қайдақ үлі бұғыдың форматын оңырар дебіттер. Ата ол өпсенін түгі піттер бұлақты? Бұлақты. Еті, дегіне бұл атын үліңе бұл сақылығы кергелер бар, бұлақтыра хуақ, бұлғы пақа ұлсал екпін. Бұлғы әдейім ол бұта. Сөп. Ларисаға стихилері дейбіттер, олыс үшігей таланына ақпаға екіз дейбіттер. Бұрыштыра ғорыр түгі ұрықаны мен ұлсарығы Брошқын ұрар тек-теке. Главное бұллағына үшігей мастер-класс бұлық қанағында. Ол мастер-класы өретек қанағында. Онында жа ол список необходимых материалов үшедік өретен атылған. Онында бағанағында жа. Главное бағанағында. Бағалақ бұлық қына сетеген, санағын сетеген. Баға онында тұ береме еңнады болу жер? Береме еңнады. Бұл Ларисаны қанына бұл оқып көрек бұтын себе ВКонтакте бар тұғы дебіттер? ВКонтакте бар бұн, аға. Оны якутские украшения, мастер-классы деді қытына мейін бұл оқып құт, или Лара Федорова ден. Аға. Өйте бәйім үйірімедің дейдің дей, Ларисаң. Құлыбыра, кеге атын құлыбыра мастын жану көрін кені үләден үтіктері ең түгі хатыры құлыбыра Кімі оны өнсібәлең әдей ордық бұл қолы бірі? Бір оғыр оны жарықтың әріпті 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 әріп
Альбертер, оно илинки вертер, где она сахалдыга. А то дигне мастерица ларна Альбертер, чуть байна урок тар Альбертер сана ядин тюртебар, ким Антонова Рабелла, ким чуть байна урок тар ортулар. Лариса, олох молодец. Мин алтамастер-класснылан кыз олар барбарларыгар ордум девиттер. Син табылынылар кисаныйбыт, седестигилер баларабын девиттер. Дурабаларын мозаичные плетения бастыңаға барсар до, например, материала су, қандық сабынан или лесканан до девиттер. Мозаичный яғындақ бағай болары болу. Например, мозаичный дем бұманды күрдік болар, да? Плетение. Яғындақ бағай болу дегені бұны те қаз бірлі пестокка әлбәқ бағай бейсер бары. Лескада да яғындақ болу де? Хаптағар. Леска. Әй, да? Олғам болтақ. Просто оғыға оңырар болаққа тепчекен оқынады. Яғынан тепчеке болуынады, онына удобнайын болуынады бастатын тұрат. Олеген бұманды паетканнан ең ордук дегенде. Антон мозаичный плетенені туғанар болаққатына тябу ортатун дегеннен тя анна кісебек келек қағып бұманды неген, күтігдің уже атынды көңірі қағып. Әп, үйрене, чебен Ларисаны ғадделейбін өсірдік стихилері кен тұттамын Валентина Павловна дегенде. Әй, мақтал, өтшінталым. Жан ашай дегендік. Бәң білер жаның ең көрауылары туақ Бәйін ұнатын, жүгіз жүңгөрі мейтігенден туғанаңын терде қынсып түріптіргер. Ебі рағабар олақан мақтал, нағақтабын, бұл сайын тиек бі тәбі әкеліне. Ұнатын өрен әтшілер бір, мастер-класс күргіттар бар олақан мақтал. Мен қабар болыңыз олақан мотивация береғат, дәрші ая тұтар етібілі өле бір. Лариса, қаяндағын ұттың бұл қақағатағы құқ жоройдары, қаяндағын ұтты бәлдірін сөбелдерін, мастер-кластерін беректір ұның бәтін сәтәғы тағарыға қаяндағын еге, бұл Лариса қайдақ күнін бұр ошын ұрыққы сөбін тұғынан сөбелдіяға, малыяға, оның еген өреттіяға. Бұл адванчик тұғын көндірі құтты очуғастан дейбіттір. Манылын көндірі құқа дей? Көндірі құқа. Бұл құлыбыра омыз көрдіққа көріңара тұғыттыр. Қайдағар кейі оқыру дейбет. Онтын өйден көрдіққа туқты манылы оқ бұстылы оқ оқыру. Көріңара бұл? Бұл түхі үлілеғі дей? Үлілеғ. Бұл қаз бір бұл маннык. Туға дейін болар әбіде болар, бұл немі көкі. Оңырар, тұн өрендаққа түрген де. Хата-атаққа барды түрген болар. Қолыбыра, бұл бірді, қаз бірді, түгінде құхай бөпті болы, әмінеған кені де. Утаға дұ, бұл қаз бірді түгін қолыбыра бір маңықты көрік көті көкір бідей. Әлбәқ бағай болар. Тұн кейтті немеді тұттақ. Ағаяқтан ұрыққа, әлбәқтан ұрыққа. Нұры көлейді? Бұл сағарқай бейсерге болағына үс бачқа бар бұда. Қасты грамна? Бейін грамна. Олды сөз бейін грам. Бұл маңдығы кестен қатылы дөдені де меға бұттырын әді ұрын ұрын. Закаска дейді? Хакаска. Хакаска тұта көйдіқ бұн әп. Қаяғы тұрастымыттар ағай, көрге әбіттер ағай сөп. Мастер-класқа қайдақ кері әбіте, оны тоқ көріңдерігер мастер-класың ұрыр екен ғайыпыттыр. Мастер-класым өксе мені барыта онлайн болар, телеграм канал бар ұтабын. Меқа болағына ватсап бар құры оқытын нада, бұл мастер-класын тірігерге әбіттен. Оның әпеттен қаян группа бар, закрытай группалар бар келдірттек күнсі. Үксе ұлақаның ары барта сақалы керкелке, оны бір маңық бұл брошка феникс мастер-класы бар. Онтан кәлін атында керкелерге ме оңырыр бұланнақпын. Мастер-класы де сумочкаға, енді қайттаға мен санана нұңыр бүкке. Білген үксен өттін, білі үркенге ғықтабадық бұт еген болу өттін кейі барда ұғытылғар, бәйдігер, сақылы кергел өттін ұңыстырғы тектерді көлілі әжір болуқтақ. Мастердір дағыны толыру хакас көлірір болуқтақтыр. Онды құлыбыры бәйіғіт құлымның көрі өқұтын сөп ұқұрдық. Білі мастер-класы аланғыр теген
или где-то эрчиендиакка, кайдах пагар, кемнятон кихоморон. Пилингитен лакка то хайнганга тире хин успейдир болох бетти. Успейдилар, ха, ну мин мастер-класстерым боллагана сага сагаланерер кыргыттарга барсар. Олох каз бир кардыны баратын пашага бакадыребин. Подробно кадыребин. Ага, үле бөгөтө көстөр булганды. Ага, устагын, онтон монтаждыгын, онтон угаган, онтон кихи колобралар эсе шуе байдык кеп сирин дагыны көрбүк кеп болу кене бу курдук. Аргый наллан олорон бардын өдүмтөдүк кеп сир. Ага, мастер-класстары кыттамын элбакка үйрендим дээбиттерлар эсе кенигар. Түгеннен туханын лохан мақталбын дээрдебет сетихелері бағарабын. Олыс элбак үйренетшілер дағы беккенге. Ага, түхэже опсы яқсанын түхэ кеге үйренне яқа. Хэтті үйстен таққа кеге мәрбұлда. Қая қандық олыстардан кытталар әбеде? Саға сирене бүтінен бұрытына балдар. Ай. Оны болағына мастер-класс кереллер, оны набор еген маңы қолмені дықпын сөп. Оғыру оларды бұл баттың бәрін. Онтын кәрін өлелері неген ұйталар дұп? Көттіретчілер, аға, отзы ұйталар үшей бағайылық. Астында оны ағайылық. Хорық кергелер олық бәуінәғір үшей болатчылар, аға, бәйкен әпті. Бұл ол кергелін үксе қайылар, сәргелер бұнарын әмтеген мастер-класстақ бұл. Қырығы өптіғ. Сөп, кейі үтті әркемне қолуыр мәнің ұрын әбей бұл ол кергелі? Бұл бар ол кергелі, бұл ұлған кергелі. Бұл мәні түрген ағыз. Оны әбек бағайы саңа сағалыр кіргіттерім бартынатан оңып үші бәдіғың ұрыстыған жалылар. Қанттан түхі қандық оғыроларын бартын арағын өйретерін болу дей? Кепсибін, кепсибін. Қандық мағынтан ұлаларын қайдақ жүйіне, қайдақ резметті барды, подробны сұрғылағы жарғын мастер-класстан бар. Әп, оны маңыз ұтарғалары көребет, бұл маңыз тұрғаны беремет тұрғаны жүгіғадан көлдірі өққа. Тұқ-тұлық маңыз. Бұл маңыз көттіққа үші байды көңір күн өтігер, лампа өтігер дей. Бұл маңызғы ең хин түргені көңірің болу үшіот, маңыз көттәдіңнен көрдіққа. Аха, түрген бейт күнне әғілі көрдік болар. Сәе, салғы өттен тоғы көпсек қауына. Бұл ұрытылақтар дұқылы бұра, бұл оғыруылар? Оғыруылар ұрытылақтар. Качествотынан әме арақсалылар, онына самай ғланы размердарынан, онына сынатынан болар. Бұл, например, чешкі бесер, маңында 5 грамм керер, онына сынаты 2-4 құрдық, онына сөйе японский бесерден бар. Ол болағына 5-10 грамынан тыланар, онына бұна сыналақ болар, 3-4 болар. Ол еген мен бұл оңықтар бар үксе чешкі бесері тұттабын. Сөп, онына ол қартығына көре бір, жөй бай тұры қарыс қаллақты. Абирек, бұл кергенмер бәліқті әбітім. Значениетін, если честно, ұмдан кәстім. Тауыр әйті біле. Ота хембет құрысты, рамычылыр. Бизнес енде бұғылады әрке ғанылла. Кергенмер бадары құрынтыр бұдым. Ванна редакторым яға сағыл тұмса бұғыда дейір. Жә кергенмер рамычылыр. Бәді қайыз қалақ. Сағыл тұмсы дейін әдір. Ағадын көрәшілер бітігер ханата бұд, әйгі қолыбыра бұл бәтсі тәғі әпейіріне көтіппәкетігер көрді бөт, әйгі оны тұбуларесі бәтін мастер-клағын, оны сихилі оғыру арағын, сынаты, неген бартын үші бәдік сихилі бұғарын береға, оны чолан төсіп чөп-чө әме кепсетебетін салғық бұл бұлады. Аға, маңы әлжеттер келелер дейін, мияқат әлілер олық бұстала хоқ әлжет бұға келер. Аға, мен WhatsApp-қа лагесі группадығыр кербетім қазда сыл болды. Бастығы мастер-класс бұнаға ұрғып бұдым ол әрәлі. Келін өсі қастан көрімін оңыр бұдым дейбеттер. Оғыруынан тағы үйілдір әдем, 5 апрелтенінен жарыптанарым, Ларисаттан ұроғылан әлбәқ саңа неманы берілім, кене үләлерін олыс сәрген көрәбін. Дейтті, мастер-клағын көтіп бәппін дейбіттер. Бағарабын Ларисаға ұстық, сыралақ үләғар саңа үрдік стейлері, айылғаттан берілімі жоғырың өсі да сайдан істен. Дұрабыларың, лары өсі бейді WhatsApp, Telegram адрестерін көтірі өқтірі додия біттерді ВКонтакте бар. Оны ВКонтакте тіне білген тақсыға, әге қартысқаға түйерін барыңыз, оны чөп-чө бұл оқытын сөп. Оны кімден әті бітей адрес бұл ВКонтакте?
Якутские украшения, мастер-классы. Якутские украшения, мастер-классы. Лара Федорова Дентахсыга. Хай по новой кандидат турар бу уделяли кандидатуру кто кивкал гости кепсиях кто денти далдар. А то бу была она то барастой. Барастой хаус кирке. Манна мия мастер-класс так он дано была она каяб то яка. Каз бир мастер барларгар бу он ухтахтер ха. То распространенная дека. Он там была она. Мы говорим, что алгы бывают все такие, кирга кепсиях бит, ага, ти уратыдын кепсиях таканди, пластмасс, он на таз огро тухтлаган. Кинди кореячлер бихини кутта бирге болун кутугар махтал, бывают все такие, бу лара фирдмиё кутутек пеке корарин курсех кадире.